Германиемкӏэ адыгэхэр анахьыбэу зэхэубытагъэу зыщыпсэухэрэр Кёльн арэу къытщыхъугъ. Темзэкъо Умарэ дэжь Ганновер мэфитӏо тызыщэӏэ нэуж ежь ышъхьэкӏэ ащ тищэгъагъ. Кёльн Адыгэ Хасэм нэбгырэ 43 фэдиз хахьэ. Ар 1197 илъэсым агъэпсыгъагъ. Тыкъызэрэкӏуагъэр зызэхахым, Адыгеим къикӏыгъэ журналист купымкӏэ лъытэныгъэ къытфашӏэу зэхахьэ ин зэхащагъэ. Тэ Германием тыкӏоным пэкӏэ Кёльн Адыгэ Хасэм итхьаматэ ихэдзынхэр мыщ щыкӏуагъэх. Илъэс пчъагъэрэ тхьамэтэгъэ Псыблэнэ Фарук ащ игъусэгъэ нахьыжъ купри текӏыжьхи, ныбжьыкӏэхэм тетыгъор аратыгъ. Кёльн Адыгэ Хасэм итхьаматэу адыгэ пшъашъэ хадзыгъ, ар Фарук ыпхъоу Псыблэнэ Щэнай. Тхьамэтакӏэр ыкӏи ащ игъусэ ныбжьыкӏэ купыр Хасэм ӏоф щашӏэныр рагъэжьэным пае мазэм къыкӏоцӏ загъэхьазырыщтыгъэ. А уахътэр ары тэ тызтефагъэри. Ащ къыхэкӏэу Хасэм изэхахьэ Псыблэнэ Фарук къызэӏуихыгъ. Ныбжьэгъухэр непэ хэкум къикӏи мы къэкӏуагъэ тихьакӏэ лъапӏэхэр, ахэр телевизионым щэпсэух. Нэмыкӏ къэрали ис адыгэхэр зэрагъэлъэгъоу япсэукӏэрэ ящыӏакӏэрэ ятрахынэу, ау яхьынэу ярагъэлъэгъуныр ары непэ ары къызфэкӏуагъэхэр. Адыгэхэр зызэхахьэхэкӏэ лъэпкъыр зыгъэгумэкӏырэ ӏофыгъохэм ягугъу ашӏыныр, ахэм хэкӏыпӏэу афэхъун лъэкӏыщтхэм атегущыӏэнхэр хабзэ афэхъугъ. Хэхэсхэм сыдигъокӏи хэкужъым исхэм къаӏощтыр ашӏогъэшӏэгъон. Купымкӏэ типащэу Дэрбэ Тимур гущыӏэ ратыгъ. Адыгэ Республикэм щыпсэухэрэм, Адыгэ къэралыгъо телерадиокомпанием иӏофышӏэхэм, гъэзетэу, республикэ гъэзетэу Адыгэ макъэм иӏофышӏэхэм ацӏэкӏэ ыкӏи тэ тшъхьэкӏэ сэлам фабэ къышъотэхы. Тхьашъуегъэпсэу тыкъызэрежъугъэблэгъагъэмкӏэ, апэрэмкӏэ къэсӏонэу сызыфаер, мары тэ адыгэхэмкӏэ нахь тызэхахьэ тыхъугъ аужырэ илъэсхэм. Тэри мары Германием тыкъэкӏон тлъэкӏыгъ. Тизэхахьэ нахьыбэ мэхъу, нахьыбэ къызэрэшӏэжьы, зэлъэкъоцӏэгъухэр къызэрэгъотыжьых, зы лӏакъо щыщ унагъохэр къызэрэгъотыжьых. Зыкӏыныгъэм игъогу тытехьагъ. Лъэпкъ лъэмыджым тытетэу ӏэкӏыб къэралыгъо пчъагъэмэ тарыхьи, тилъэпкъэгъу хэхэс зэфэшъхьафхэм таӏукӏэнэу хъугъэ. Ахэм ащыщхэм а зы гумэкӏыр къазэрэшӏухэщырэм гу лъыттагъ. Зэгочыгъэ хъугъэ цӏыф лъэпкъым илъэныкъуитӏуми къинышхо алъэгъугъ. Темзэкъо Умар иӏуакӏэу хышхом ытхьэлагъэхэмрэ узым ыхьыгъэхэмрэ къялыжьыгъэхэу, фитыгъуаджэкӏэ зышъхьэ къезыхьыжьэжьыгъэхэм ашъо рыкӏуагъэр бэлахьышху. ӏэбжыб из нахь имыкъухэу хэкужъым къинагъэхэми ячӏыналъэ зыпхырыкӏыгъэ къиныгъохэр апшъэ дэкӏыгъэх. Зыгорэ зэфэтлъэгъужьыным иӏоф тетэп. Неущ тилъэпкъ дунаим къызэрэтенэщтым тызэгъусэу тыдэлажьэмэ, тисабыйхэм къызыхэкӏыгъэхэ лъэпкъыр ашӏэщт. Непэ дунаим тыхэты, тыщыщы тыхъугъ, нэмыкӏ лъэпкъхэр тымыгъэдахэрэмэ дгъэӏаехэрэп, тэдэ тихьагъэми адыгэхэр дахэкӏэ къахэщы. Зэкӏэмэ анахь къины хъурэр бзэр къэухъумэныр ары. Ар пшъэрылъ шъхьаӏэу тапашъхьэ илъэу къытшӏошӏы ыкӏи ащкӏэ анахь гугъэпӏэ инэу щыӏэр шъуисабыйхэр хэкужъымкӏэ къэжъугъаплъэхэмэ, хэкужъым адыгэ нахьыбэ исынэу, нахьыбэ къэкӏонэу тыфаешъ, ащ тызэхэтэу тежъугъэгупшыс. Хэкум уисы пшӏоигъомэ, къиными, дэгъуми, дэйми сыадыгэ шъыпкъ, сичӏыгу слъэгъу шӏоигъу пӏомэ, хэкуа, къэралыгъуа, хэхыгъэу Россием щыта, хэхьагъа, уикӏасэмэ непэ укъэкӏон плъэкӏыщт. Адрэхэр политикэу зэхахьэ-зэхэкӏыхэрэр цӏыфхэр зэпагъэчыжьэщтмэ, афэдэ зыми ищыкӏагъэп тшӏошӏы. Зэпэблагъэ хъущтхэмэ, ащыгъум дэгъу ащ иӏэр. Хэкужъым укъыщымыхъугъэу уичӏыгу уисыным иӏэшӏугъэ умышӏэ зыхъукӏэ, джэнджэшыбэ угу къихьащт. Хэкӏыпӏэмэ язырэр Псыблэнэ Фарук изэфэхьысыжь гущыӏэ къыщынэфагъ. Чӏыгур ины, цӏыфыр макӏэ. Къэбэртэйри ары, Адыгейри ары. Цӏыфыр макӏэ зыхъукӏэ, уичӏыгу ины зыхъукӏэ, нэмыкӏ лъэпкъхэр къехьэх. Лъэпкъхэр къызихьэкӏэ, уичӏыгу яубытыжьы. О сыд фэдизэу хэмэ къэралмэ уарысэу хэкур бгъаӏэу, бгъэпсэу ущысэу интернетымкӏэ, ар опшыфэ нэсэ уихэку ичӏыгу огъэкӏоды ащыгъум. Хэмэ къэралмэ ярысхэр тӏэкӏу зыгорэм егупшысын фаех мый пае. Ай пае миллионищ, миллионитӏу тэкӏозы Туркием исым зыгорэ пшӏэнэу узежьэкӏэ зы миллион цӏыф бгъотыжьырэп. Тыадыг яӏо плӏым ашъхьэм сыадыг, зыгорэкӏэ садэӏэпыӏэн, зыгорэ тшӏэн зыпӏокӏэ миллион бгъотыжьырэп. Ай пае хэкум тымыкӏожьыщтми. Зыгъэпсэфыгъэм хэкӏыгъэ ныбжьэгъухэр, пенсием яни рентэм хэкӏыгъэхэр, илъэсым, илъэситӏум зэ кӏоу, тхьамэфищ зэдэсмэ, мый фэдиз цӏыфыр кӏомэ, экономикэ хэкум тӏэкӏу зыкеӏэтыщт, адыгагъэми зыкеӏэты, лъэпкъым зыкеӏэты, бзэри нахь къэубытыжьы охъузы. Сызэкӏом сыгу къеуагъ, а фестивалым къекӏолӏагъэ цӏыфхэмэ сызаплъым сыгу ягъэкӏодыгъ. Мэкӏэ дэд, диаспорэмкӏэ къикӏыгъэу адыгэу къэкӏуагъэу фестивалым хэхьагъэу къаплъыгъэр мэкӏэ дэд. Къэкӏуагъ, хасэ тхьаматэхэри къэкӏуагъэп, федерацион тхьаматэхэри къэкӏуагъэп, хэкум имыскӏэ къикӏыгъэу зи къэкӏуагъэп, джа орэд къэзыӏорэ а фестивалым фэпсэущт цӏыфхэмэ яфэмыщт слъэгъупсы. Ахэми ягу къеуагъ, тэри тыгу къеуагъ. Ай пае тӏэкӏуи тэ мастэр зыхэткӏужьын фай. Ежь Фарук ыкъо Мурат игъусэу хэкужъым пчъагъэрэ къэкӏуагъ, лъэпкъ зэхахьэ зэфэшъхьафхэм, фестивальхэм ахэлэжьагъ. Мурат хэкужъыр ыгукӏэ пэблагъэ фэхъугъ. А пчыхьэм хасэм къекӏолӏагъэхэм ащ пщынэ афеуагъ. Германием тыкъызекӏыжьым тауж бэкӏэ къимынэу Адыгеим ар къэкӏуагъ, хэкужъыр псэупӏэкӏэ хихыгъ, адыгэ къэшъуакӏэр зэрегъашӏэ. Зэхахьэм зэпыугъо зыфэхъум, хасэм къекӏолӏэгъэ бзылъфыгъэхэр къытаджэхи тызхагъэтӏысхьагъ, ягумэкӏ-гугъапӏэхэр къыдагощыгъэх. Хасэмкӏэ мыфэдэу бэрэ шъузэхахьа? Тызэхахьэ. Лъэныкъом шъуахэзэгъэны ӏэшӏэхы шъуфэхъугъа? Фэхъугъ. Тахэзэгъагъ. Кёльн адыгэ бзылъфыгъэу дэсхэм ӏоф горэ агъэцакӏа? Нахьыбэм хьауми унэм исха? Унэм иси щыӏ, псэури щыӏ. Сыд фэдэ лэжьапӏа анахьэу зыӏухьэхэрэр? Фабрикэмэ ящэпсэух, яшӏэ зыгорэхэр. Мы шъукъызэкӏом шъуикӏалэхэм япӏункӏэ сыд анахь къинэу шъулъэгъугъэр? Мы тыкъызэкӏом кӏо тижъыгъэмэ такъыхэкӏыгъ, тӏэкӏу къины къытфэхъугъ. Ар нэмыкӏырэкӏэ хъугъэп, кӏалэхэр зэхъум тесэжьыгъ. Сыд адэ шъукъэзыухъумагъэр? Сыдэущтэу плъытэрэшъ анахьэу шъуадыгэу шъукъызэтенэнымкӏэ шъукъэзыухъумагъэр? Къызэнэ тэ тыфае тыкъэтэнэ. Сигуап адыгэ нэгу закӏэх, адыгэ цӏыф закӏэх тыкъызхэхьахэр. Нэшӏо-гушӏох. Мы фэдэу шъузэхахьэкӏэ ренэу шъочэфа? Тызэхэты, мазэ къэсы, хьафтэм къэсы тызэхэты. Тызэӏокӏэ мэу. Тихабзэ зыщыдгъэгъупшэрэп, зэтэгъашӏэ, кӏалэмэ ятэгъашӏэ. Мы фэдэ кӏапӏэхэмкӏи тызэӏокӏи, тинысащэхэр, тимыстыхэр мэукӏэ тыщэщхэр тызэӏокӏэ. Ана зэпсэу шапсыгъэп, абзахэп, къэбэртэйхэри къытхэт, абазэхэри къытхэт, тызэхэт адыгэ закӏэ. Тыркуем Тыркуем къэкӏыгъэ къэбэртэйхэри къытхэт, Кайсэри лъэныкъом щыщэ. Бо тэхъу, бо дэс мы щыхьарэм. Сэ нэмыкӏ щыхьары сыкъэкӏы. Мис пэчыжьэ сыщыӏ, амэ мы щыхьарэм бо дэс. Алманием, Джэрманием бо ис. Джэрмание шъоӏо, арба? Ары, Германием. Джэрманием бо ис. Ары, Европэм ис адыгэмэ я Хэсашъхьэ мы къэралыгъоми щызэхэщагъ ащ фэшӏыкӏэ, хасэ боу зэритым паекӏэ. Нэмыкӏ къалэхэм арыс адыгэхэмкӏи шъузэхахьа? Ахэмкӏи тызэхахьэ. Гъэркӏо Берлиным тыкӏуагъ. Мыгъэрэми мыстым тыкӏуагъ, Хьанафэрым тыкӏуагъ. Омэр Фарукъи яп мыстым. Гъэми мыстым Мюнстерым тыкӏощт. Гъэ къэсы зы щыхьэр тэкӏуи, а тӏэкӏум тыщызэӏокӏы. Гъэмзэ. Амэ зэпсэу къызэӏокӏи, бошхо мэхъу ар. Адыгэ О хэтмэ уряныс, хэтмэ уряп? Сэ тыркуаухэмэ сырап. Ары, Кавказым къикӏыгъэ тыркуаухэмэ. Хэтмэ уряныс? Бастыхэмэ сыраныс. Сянэ цушъхьэхэмэ ящыщ. Тыркуаухи, цушъхьэхи, бастыхи Адыгэ хэкум исых. Адыгэ хэкум ущыӏагъа о? Бо слъэгъурау атэкӏо. Сыкӏон сӏуи, зат бо иужьы ситыгъ амэ, сипаспортхэр рэкӏодыгъ, моуджэ рэкӏодыгъ. Зэпыдгъэфэн тлъэкӏыгъэп. Сыкӏон сыфай бо. Ащыгъум икӏэрыкӏэу тхылъхэр къыдэохыжьыфэ, хэкужъым уядгъэлъэгъуни нэӏуасэ Ми нахьыжь дэдэ сымыхъоу сыкӏоным сыфай. Къеблагъ. Зэхахьэм ыкӏэм Кёльн Адыгэ Хасэм пэщэныгъэр щызезыхьащт ныбжьыкӏэ купэу хадзыгъэм текӏолӏагъ, Фарук тизэдзэкӏакӏо гущыӏэгъу тафэхъугъ. Сыдэущтэу гу тешъушӏыхьи мыр моущтэу ныбжьыкӏэхэм гъогур зэу яшъутыгъа? Ныбжьыкӏэхэр иджыри илъэситфэу тэ къыздэпсэухэу, къыздэлажьэхэу щытыгъэх. Кӏо хасэр зэрэзэдгъакӏорэр, зэрэтфэрэр ялъэгъу, зэрагъэшӏагъ, тӏэкӏу янаӏэ тырагъэтэу, сэри янаӏэ атезгъэтэу щытыгъэти, кӏо мыхэмэ гукӏэ сӏуагъэ мыхэмэ зэрагъэшӏагъэмэ, кӏо тэ ныбжьыжьхэр тӏэкӏу кӏэибым тызэкӏукӏын, кӏо ныбжьыкӏэхэр пэм къидгъэхьаных тӏуагъэ. Ахэри пэм къидгъэхьаныр нахь зэрагъэшкӏоу, нахь цӏыфмэ ахахьэу, адыгагъэм нахь фэпсэунхэу афэдэу тегупшысыгъэти, псэуми хасэм хэт псэури цӏыфми хадзыгъэх. Щэнай о джы Кёльн щызэхэщэгъэ Адыгэ Хасэм уритхьамат. Къызэрэсӏуагъэм изакъоми, пшъэдэкӏыжь ин ппшъэ къилъхьагъэ зэрэхъугъэр гъэнэфагъэба? Укъыгъэщынэрэба, укъыгъащтэрэба? ӏэнатӏэм имызакъоу адыгэ бзылъфыгъэ бэшӏагъэ хасэм итхьаматэу зыхамыдзыжьыгъэр о сыдэущтэу ащ укъешӏугъа? Korkmadım çünkü zaten senelerden beri. Сыщынагъэп еӏо. Илъэсипшӏы хъугъэ сэри мы ӏофым сыхэт ыӏуагъ. Хасэр зэрэзэрагъакӏорэр слъэгъоу, иӏофэу яшӏэри слъэгъоу зэзгъэшӏагъ ыӏуагъ. Ай пае сымыщынэу тӏэкӏум сыкъихьаи, зэрэскӏэшхутыр къасӏуи, ащтэу сыхадзынэу хъугъэ. Ныбжьыкӏэхэмэ апае яфэгъэзагъэу ӏоф тшӏэщт. Ныбжьыкӏэхэри нахь хэкумкӏэ ягу гъэзагъэу афэдэу тӏэкӏу дгъэсэнхэу, тӏэкӏу къэдгъэущынхэу, тӏэкӏу акӏэ забгъунэу тшӏынэу тигухэлъ кӏуагъ. Кавказым тыкӏонэу кӏонэу цӏыфхэм зэхьаф хъунэу зэрэшӏэх, рэгущыӏэхэм яӏон, ялъэгъун. Ащ тетэу зыгорэхэр тегупшысэщт. Иншалла зыгорэхэр тшӏыщтых. Yaşlılara oranla. O yüzden irtibatı kesmeme en önemli. Ныбжьыкӏэхэмэ интернетымкӏэ тафэтхэу къытфэтхэу пэмыщ хэкум ис адыгэ кӏалэхэмкӏэ ныбжьыкӏэхэмкӏэ зэфэтхэжьэу тызэрэшӏоу тыкӏоу тыкъэкӏожьэу тызэрэшӏэныр ар нахьыбэрэ ныбжьыкӏэхэмкӏэ тызфаер. Къыкӏэлъыкӏорэ къыдэкӏыгъом Озэркъо Куртулуш ихьакӏэщ щыкӏогъэ пчыхьэзэхахьэм орэдыӏо ӏэпэӏасэу Джынчэтэ Айкут нэӏуасэ шъуащ фэтшӏыщт. Джары шӏулъэгъур зыфэдэ шъыпкъэр, ар къэрагъэбэмэ ахэшыкӏы. Джары шӏулъэгъур зыфэдэ шъыпкъэр, ар гугъэ ӏэшӏумэ ахэшыкӏы. Thank you.